Donc, azul fell-awen, am akken teẓram, tura dagi di tmurt-agi n warraw n Ɛisa, d lweqt anda i ttleqaḍen iɛuras. Donc, ass-agi, nekkini ruḥeɣ-d ass-agi ad wteɣ seksu s iɛuras, neɣ berkukes s iɛuras. Donc, voilà, leqḍeɣ-d acu ara ččeɣ, iɛuras, parce que iɛuras dagi ɣlayit mliḥ, mliḥ. Ça coûte cher. 500 grammes, tabwaṭ n 500 grammes, waqila s 12, 13 euros. Donc, iɛuras dagi sont vraiment chers. Mais nekkni, on a quand même la chance. Nesɛa imekwan anda d-nettaf iɛuras, nesɛa imekwan, nesɛa akka, ata tettwalim ad tleḥḥuḍ akkagi. Xedmen akk ttawil, surtout la période-agi regglen ɣer uzegḍuf. Azegḍuf-agi yettḥarab fell-asen. Azegḍuf, teqqarem akk azegḍuf, les orties, yettḥarab fell-asen, donc regglen ar dagi ɣef les prédateurs. Iɛuras surtout ḥemmlen la paix, ḥemmlen lehna. Voilà, donc ass-agi seksu s iɛuras. Alors, ad wen-d-sekneɣ iɛuras. Ha-ten-a. Ana d iɛuras. Aha. Yana meqqrit, Allah ibarek, atna d annect n wakraren i lɛid. Muqel kan, muqel. Atna d iɛuras. Aha. Akka, wwiɣ-d waḥed 1 kilo. 1 kilo, 1 kilo, aẓaḍ amek ad netserkem deg waman. Bien, beɛd sina aqerɛun n ccrab. Ma bɣan tesxelḍ s seksu neɣ s uɣrum aquran neɣ s uɣrum n temtunt. Ad in akk yiwen amek akken i k-yeɛǧeb. Voilà, sagi d seksu s iɛuras. En plus, d tukksa lxiq. Neffeɣ-d, ffɣeɣ-d, nekkes lxiq. C'est normal. Kul yiwen acu iḥemmel. Wa iḥemmel la grande ville, wa iḥemmel la nature, wa iḥemmel ad iruḥ ar ssinima, wa iḥemmel théâtre, wa iḥemmel la salle de sport, wa kul yiwen anda ɛecqen idammen-is. Nekk idammen-iw ɛecqen di la nature. Ḥemmleɣ la nature mliḥ, mliḥ, ma ttafeɣ daxel umadaɣ ara zedɣeɣ, daxel teẓgi, akken i s-teqqarem kunwi. Ad twalim, c'est un paradis. En plus, sagi dɣa dagi kan, il y a des pièces théâtrales dans le verger, c'est-à-dire c'est un verger, les arbres fruitiers irkelli. Placin akk iqiḍunen din, ikersiwen. Ad truḥeḍ ad teqqimeḍ sdaw ttjur, bien, ad tferrǧeḍ. Il y a des pièces théâtrales, ad tferrǧeḍ gratuitement. Nutni bac akken wigi ixeddmen akk le théâtre, bac ad myussanen, ils vont reprendre avec le confinement, ẓram akk. Donc, xedmet en plein air, bac, par rapport à la salle, ufan-d lɛefsa-agi telha-yasen i nutni déjà pour les répétitions, en plus, bac ur sen-ttruḥun ara lɣaci-nni i ten-iḥemmlen. Ça fait quand même 6 mois, neɣ 7 mois, tout est fermé, tout est bloqué. Tura snulfan-d tagi en plein air. En plein air, ma tebɣam dɣa nruḥ ad ken-awiɣ. Ma tebɣam ad ken-awiɣ ad twalim anda placin iqiḍunen. Wwin-asen trisiti, c'est un verger. Allons-y. Juste, espérons kan ad yili l'espace deg winat-agi. Xaṭer la vidéo ma meqqret, yettkupi téléphone. Donc, ad nwali. Ahan, pour l'instant, c'est bon. Nruḥ rapidement. Imi tennam, donc, ass-agi d nnuba iɛuras. Zayagi, c'est-à-dire, même xeddmen, par exemple, les vendanges-nni, truḥeḍ ad tekkseḍ tiẓurin, c'est des saisonniers akk ttawin-ten pour 1 mois, 2 mois, ttawin les étudiants, ttawin les jeunes, ur nxeddem ara. Bien sûr, ils sont payés. Oui. Bien sûr, ils sont payés, ils sont, ttruḥunt-d akk les familles, settent dagi. Voilà. Atan tilawin weḥd-sent, ad ruḥent ad ččent. Donc, on y va. Voilà, c'est des familles, ttruḥunt-d. Ttɣimant, ttḥewwisent, ttekksen akk lxiq, surtout wigad izedɣen akk dans des grandes villes. Iwɛer-asen ciṭuḥ. Oui, c'est vrai, hein, c'est difficile, hein. Atan dihin diɣen. C'est des familles, c'est les motos, c'est iviluyen, kul yiwen amek i d-yettruḥu. Donc, atan le verger-nni. Ah, j'espère que ad twalim. C'est un verger, anda llan les arbres fruitiers. Donc, bac ad kumasin les pièces théâtrales, xedmen-as iqiḍunen, wwin-asen trisiti. Alors, wwin ikersiwen, lɣaci ruḥen ad ferrǧen. Vraiment. Voilà. Bonjour. Bonjour. C'est quoi ça ? C'est une pièce de théâtre qui va jouer en juillet. Euh, ce soir ? Non, en juillet. Ah, en juillet, donc vous avez préparé tout pour juillet ? Oui. Ah, ok. Ah, c'est bien ça, hein. Surtout dans la nature, en plein air. Ouais, c'est beau, ouais. Ouais, c'est beau. Ah, donc on va ramener les enfants alors. Ah bah, avec plaisir. Merci. Allez, bon courage. Merci. Voilà, donc, en juillet ad kumasin, ha nettpreparin tura. Twalim kan, yeɛni, xaṭer le temps akk ad xedmen les publicités, le temps akk. Vraiment, c'est chapeau. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.